Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. ໂລ 15 พัน Au xwb pom. Tuaj peb mus ncig yuav khoom na, tab sis zaum twb ho txog pub tas li xwb as. Muaj iab muaj pas phaj na. Koj los zaum ces kuv thaij nees tso. Ua caij no nas neeg coob coob os. Neeg qav, iab coob coob tas zog na. Leej twg xav tau los tuaj ntawm lub tab laj neej ngas yom. Ntawm no ces muaj me nas me noog, muaj iab deb. Cov no ntses lav na, cov no yog ntses lav na. Ntses lav, ntses lo zeb, ntses lo zeb os, ntses lo zeb thiab ntses lav na. Cov no loj tiag tiag li na. Qab tiag tiag yom. Tej neeg pem saib. Cov no yog mov kib na. Mov kib, lub caij no mov kib tuaj los coj nej pais yuav khoom na. Nej puas tau nyiaj os? ບໍ່ຂາຍແລ້ວນະ ບໍ່ມີເຄື່ອງລະມື້ນີ້ນະ. Cov no tsis qab tiag tiag. Nej puas xav noj? Pom cov no twb los los qhov ncauj na. Tus hoj es xav has lav, kuj los yug xav has lav los xwb, tsis xooj pais hwb koj dai dab. Tus thawj lawm lawm. Xav. Cov no ib phom mas los phom kis los tsis mas xwb na. Koj nej mus noj khoom na. No tej khoom, nej kov qaib na, kov qaib thiab tsau yom, kov qaib thiab tsau thiab. Nas thiab. Peb lub tab laj no mas muaj tsiaj txhua yam na, leej twg xav, leej twg xav es, leej twg xav noj tsiaj nruab nrag ces tuaj lub tab laj Nab Ngam no xwb na. Ab, nej cauj nej khais hab lawm kom au 2,000 khais pab. Au 2,000 pais kis. Au khau 3,000. ໄດ້ນ້ອຍ ຢາກຂັດຂ້ອງວ່າມັນໄດ້ນ້ອຍ ໜໍ່ບຸນສາມໜໍ່ລະ 10 ພັນ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນແນ່ ໜໍ່ຂົມຕິ? ບໍ່ແລະ ໂອ້ ໜໍ່ຂົມຈະຂາຍໄດ້ອະ 2,000 3,000 1,000 ນະ ຕາຍ 10 ພັນໄປຕາມໜໍ່. ເອົາເຂົ້າ 5,000 ເລີຍ. ໜໍ່ບຸນນີ້ 10 ພັນສາມໜໍ່ ໜໍ່ຂົມມັນບໍ່ແມ່ນອັນ 10 ພັນຫວາ? ກາຍບໍ່? ອັນຫຼັງໜຶ່ງ ສິບປາຍພັນບໍ່? ປີນີ້ລອແພງແລ້ວນະເນາະ. ໂອ້ຍ ວ່າຈະບໍ່ແພງແນວໃດລູກເອີຍ ປີໃດກໍໄປເອົາມັນໝົດເນາະ ມັນກະປົງນຳບໍ່ທັນ. ແມ່ນນະ. ໄປບ່ອນທີ່ບໍ່ທ່ອງລອງບໍ່ທ່ຽວພຸ້ນແຫຼະ ມັນຈະໄດ້ກິນ. ເອົາເບີເຍີະເຮືອນເລີຍນະ. ໄປບ່ອນທີ່ທ່ອງຄົນທ່ຽວນີ້ໝົດແລ້ວ. ອັນນີ້ມີໝົກຊີ້ນຫອມ ໝົກປາ ໝົກໄກ່. ປາຢວມໝໍນອກນະ ກໍໝົກຂອງໃຊ້ປາ ໝໍໄປນອກ ເອົາເງິນນັ້ນນະ. ເງິນເບີ 2,000 ເບີ 2,000 ແລ້ວເຂົາເອົາໄວ້ນີ້ລະ. ເຈົ້າຄືນລະ. ເປັນທອນ 13,000 ເນາະ. ທອນ 13,000 ເອົາ 30,000 ເຮີເລີຍກໍໄດ້. นั่นนะ 10,000 ห้าอัน 10,000 ห้าอัน อ๋อ เอาห้าอัน Tshav ntuj kawg no mas tab laj tshiab zoo nkauj kawg. Los nag tu kawg no mas tab laj tshiab zoo nkauj kawg kawg. Coj nej pais yuav khoom mog. Coj nej mus ncig tab laj. Qab los txog ntawm poj me qab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, kuv coj nej los xaus li no lawm xwb os. Cas kuv